Les hymnes à Shiva par Utpaladeva. Chant 1. Le jeu de l'amour. Je salue l'être plein d'amour, à qui Dieu se manifeste sans aucun moyen, sans image ni prière. Mon âme est jeune d'avoir bu le nectar de ton amour. Pourtant, elle semble avoir vieilli, sa chevelure blanchie par la poussière de la vie. Pour qui est riche de ton amour et habite ta cité, la vie en ce monde elle-même devient l'éveil de la félicité divine. Maître, en ce monde, présence directe de toi, tout est fait de toi. Alors, que dire de tes amoureux? Pour eux, tout est terre sacrée, tout est prière efficace. Maîtres eux-mêmes, car ivres du délicieux nectar de l'amour, ils continuent de te célébrer comme autre qu'eux, alors qu'ils te perçoivent comme identique à eux. Maître, seuls ceux qui sont noyés dans le nectar de la félicité, plongés dans ton amour onctueux et fort, connaissent la vérité de ton océan de béatitude sans rivage. Seigneur, toi seul tu es le soi de chacun. Or, chacun s'aime. Ton amour est donc accompli par nature. Qui le sait devient le maître. Maître, quand l'objet a disparu, il ne reste que toi. Qui ne te verrait? Mais pour les amoureux, tu es clairement visible jusque dans l'agitation du sujet et de l'objet. La déesse, ta chérie, est une source de plaisir inépuisable, inséparable de toi. Puisse de même mon amour pour toi être à toi seul. Toi qui es puissant, triple est cette manifestation de la conscience, plaisir, douleur et indifférence. Or, tout ceci, absolument tout, mène les amoureux à ta présence. Maître, il est possible qu'aux yeux de certains, l'état ultime réside dans l'éveil après la mort. Pour moi, cet état est pareil à un vin insipide, car j'ai goûté à la joie immortelle de ton amour. Ceux qui s'exercent en la vaste science de l'amour de ta présence, ceux-là connaissent à la fois l'essence de la science et celle de l'ignorance. Prise en sa racine, puisse cette liane de la parole, qui croît à chaque instant vers davantage de clarté, arrosée par ton amour, m'offrir le fruit de sa riche saveur. Ils disent, devenu Dieu, qu'on adore Dieu. Mais je dis, amoureux, qu'on l'aime. De fait, les amoureux savent te connaître en ce corps sans nulle séparation. Pour les amoureux, tout sert à réaliser la non-dualité avec toi. Pour les médiocres, tout fait obstacle à cette réalisation. Ils disent, alors là, grâce au yoga, on t'atteindra. Tromperie, ô Seigneur. Autrement, comment donc pourrais-tu te manifester à tes amoureux en n'importe quelle circonstance? Il y a une immense différence
entre les yogis et tes amoureux. Eux sont bien recueillis même quand ils ne méditent pas, car ils ne dépendent pas de l'intériorisation et des autres conditions de la méditation. En ce chemin sans artifice, chemin de Dieu, nul besoin de yoga, ni d'ascèse, ni de cérémonie, seul compte l'amour. Quand tous mes voiles ont été consumés par le feu du jeu de ton amour qui m'enveloppe de toutes parts, les sens grands ouverts, que soient anéanties toutes les pensées. Quand seul le nom Dieu vit au bout de la langue, alors, merveille, les amoureux goûtent en tous les objets des sens un plaisir ineffable. À leur aise en la délectation d'une saveur qui n'est pas de ce monde, en l'océan du nectar de l'amour, délicieux, limpide, frais, toutes tempêtes apaisées, en vérité, que leur reste-t-il à faire? Bienheureux, qu'est-ce qui pourrait bien empêcher les gens de mon espèce de déguster longuement le remède suprême, ton amour, dont le fruit immédiat est appelé délivrance? Maître, les êtres vrais ne visent vraiment que les biens capables de faire grandir l'intimité en la jouissance amoureuse du nectar de ton amour. Quel miracle, Seigneur, ce mental qui est le germe naturel du mal-être, engendre le fruit sans égal du bien souverain, quand il est arrosé du nectar de ton amour.